ia e whaftai le tolo maua pēle malosi a wale tautuina o a inga o e kārisia si o tātou tinu pele o Samoa ia maise le tu mulun whinangana malo so i fumulia savia ia o le whatalofa ia ma whamalo atu fo i lau fionga whaftai mo le taimi o whamanoa mai ia ai avele tā whatalofa fo i whapitoa i le tauso le sunga le muripola wei ia maloli le so i fumulia whaftai fo ua e fio mai ua tātou toe feso ta ia i wa lo fo i aso tātou te le whelo ala whalongo kua o na le masi i ale fa i le tātou. So le mele tātou te whelata i fo le sabia. Ai ka i dua masi ngam whelo. Ia, o le woke lo le lo. So le se i o sao de fati. O sao de fati. Ai mai se ale peru o le. Fa e o fa kasi lo pika mapu. Kampak pika. Si yaki. Ia, pa mo sa mo yolo va yas. Ia, fa afte i sabia. Langa fo le ngaluenga ia fa pena fo ia bahenga ese o lo o fi ai le tula fono mau tātou tangata ma di le sabia fai si pisi o le vai aso le nei fai si tele o fontanga sa fenga i le vai aso le nei o le tasi o vaenga sa matu tala no i le vai aso le nei inisio fontanga o le au ngā ma le sau o na yu tātou uso matua whawhine ma le tunu inga luenga whawai taimi peta ia nei au lo iei pe i lātou o lo a fia i le tūla fono i fu i lātou o lo matia le saunga le mumale soifua o mafutai i na nei atunu i le ngata fu i lai nei a o Australia i vaenga la vai o ngablenga whapai taimi o le sile a vaenga na whai eisi pisi le vai i le nei vai aso ia o le si fu i vaenga o whaisi pisi i nisi o soli ngā tūla fono la vai o whai asi whaatuputupula ia masalo le suinga o le tau ia masalo fu i o suinga i winga o tangatalo i le vai te mine nei a o le vai aso nei o whai asi pisi fu nei vai aso ia le fu la kako o atu i nai aso tutoe o lo fi o le afi de mu ia ngo pa o fu la ia le o savani fo idea ile ba o tonga masa mo le la i ta longo de ne weekend ma li la ia ma na ta u fo i ai se tasi le na ta u ne ngalu wenga fa ba temi e se tasi o li televo na maliu o no o se afi sa tu la i mai ia a o lea laile i maua ato i eise tala pe ia mana tua leo o lo o whaasoro su e ngal mtanga luenga leo ia ona iei nisi o vaenga e tita una sila le iei e mtanga luenga leo fua fu ila lea mai i li poti le tine imu mai loa le leia i po o le hase mafuanga wala i ona amataina pa ua tupu le malaia po le mea o se vaenga o se moli po o se vaenga whaale le tise ia po le mea o se vaenga na whaatupu si tasi o vaenga o maia so oila ma le vaenga fu le lewa manatua e ia e le mwheo na vese ma salomianga o se ngaluenga na fuafua i lātou po le pule le soifua whangarai e le lo whai so ngā le antanga luenga leo maratine mu o fele do fonga le na tu le tu le vaenga le la lu le na tupu ai down the African fefo lingo le motuika le sa tupu le fa la vele e mana tu sabe ele o se taimi mo le nei wa afia ile soifua o le atunu o lo o mainga lunga fa vai taimi monio ele ngatala ile soifua la vai ai inisio fa la fa fose ai wa avea ma vaenga wa sai ti ai nisi la to le tu la fono ni sila inisi so ringa tu la fono wala to fatino ina bela le sila vaenga le ma to tano ina ma to fono lo vai asole nei o le tam fai vo le ko fai nisi o wa onga patuni o fautuanga ia ila to lo o fai mai le nei tu no mai ele nga tau sa mo al pacifica la tiri la vai leo lo mai le ni tunu o inga luenga fa vai taimi le ala lo fai e se mato fufanga ma se luenga mo le tau fai fu le aveni se fautuanga ma fai ni o workshops fo ie o onga ina ina im fe na fa sa win lo la to so fu ele ngata ina ni tunu la vai inga luenga le fa sa win no la to su fa mo la to tangata mai le afia i soni ngā tū la whono lo whaatino ni te mine ni. Mani ina. O le tasi fo i leo ma tā whai oi a wā sa masari o na mātou whaasoa i fo i ma le fionga le konsula. Ia manisi fo i o coordinators sa malanga mai. O whaisi tō tele o le au whai ngā luenga.
ai pe na le to lua e pe to tolu I la to o lo avanoa e fe wa I le vale ai sa fa to to fo I la o I la tu la lo le fionga consulo mo no ofisa ina I mfai ona fa nga tu ai mo le fo tu sa mo as pastoral care e ai fo I fai fe au ma to tele tangata matua ua malo lo semi retire pe ai la ile it's a home away from home mai ele ngata ile na nanga le wata tau no ul mata upulea langa sa o te ia le sauninga ina wa apa mai le fono fo tu sa mo ile lotu fa manatu memorial service onisia to lua na ma diu lua ta bale la na ta wo tele langa le baba la lata a matu so tanga me le fionga le consula le fono fo tua pa pena fo I le maftanga so fatasi fa fe au e mana mia a le fo la o va ya tu swinga le fo nei ele malo fo sunga la le malia to mala na kapineta ile to e fo o le feelinga mai o tangata e malanga mai ngalwenga nei fo I fono fa vai o ina o ele pulenga mamalu ali in foi pule e fa ele fautuanga I tangata nei a o le itu ua le tatu o tunu e te lese ngalwenga lo fatino ina ia ve fo nei tu lava tu ile e fa malo fa filet fo ile fionga vatitui tui ia pete fa pe fo ile fionga consula wa le sile ngalwenga tele se atele na matonga lue mal tatu malo sa mo ile vale pe e ta ua ile o lava tangata la tu te vai le fa kumbum kanga luenga lulu e sel ta o vainga le o mtanga luenga le o no fuanga yelo no fo ila to fa ye inicia o onga ko fa manga o le pumoni sa ve mal fa fonga la tunu e le fa ngo fi le mo si mai si tato tunu isa mo pol pacifica foi e o mai le ne tunu ke le o le afianga mali ese sing totally different environment o le mafau fau o le olo misia ai peita I o tu ua tunu o no sa ili malo mo sa ili manuia o le ese sing o le tau o le ese sing o vaenga o le ua kilo ai pe o se ufata I sa via mal va fonga le tunu sa laki pea a ko se sela ni mas fuluka la o isamo a le wo mai New Zealand yo ka I vo sela o ta yafe fo le malo si no ngalu fo le o le o ke le ku pe o ta wa o ila to ni mo o yo la to wa lua te le yo vai nga fa tu sino lo ia I New Zealand nei ia ele ngatele na o lo ese ese foi no fanga bona no foi nei le mesa I sa iso tato tunu isamo o mai ngo foi le fale o tulo le fa fonga le tunu I fa le tala lai le wo ke le ta o tato vo le lifestyle shock wo mai ngi e fa ia o isi la I lato te le yo le vai nga yo no a fie yo lato ma fa malanguna pe vo le wa ke I le sa u e se la tunu o isi foi wa vera le swinga ia ma vaenga pe o tulole ngana la whangaina o la asa sao ia mi o le taupu lea le o loo a fia I wala upomoni o loo iai la tau le sa a fia ni sila nei ni si o soli ngātu la whono o le sina le vaenga o le mātou sao o le whatala noa ma ave iai ni whautuanga o New Zealand e ke iai o le taimia e te solia I le tū la whono New Zealand e le ngatana mo lia oi ai toi mau lo wa noa I lo ko sa ulisken pe mau al terminal immigration man tu ia inga o le o me malato o isi ape ki ko fa fo ia sa mo te le ia la se ngalunga lo mato fa ia le terminal nei on ngalunga la vai an tanga lunga le pacifica lo mato tam fa ia ina ia faini o onga faini fautuanga faini fa manatu tau ma fai fo le ni e pui ai la toni mai le a fia I le tu la fono baenga pito sili na tau I fa sa ina so fo o lo pumoni ele na o samo le sai le pasi le sai ia to ni se la tau con sai ia inicio a le ven fo le na ai nga tonga ia na la via ko fio mali wor to tele o lo no winga e tele o le sile vaenga e te tau ona mala malama I la tau I vaenga o tu la fono la wala ai le kan fia ka vale o te fafta I fo la ile tunu ia la to o fia ngai man ngal wenga le o le sosan ia la to te meta no mai ni sila o le si vai nga te le lo ia o le o mai ai o mai so sola
le si le vaenga le lo fai ia mato fu tandanga ma le mtanga luenga le MB po ani vaenga e fe no so soni i tato tu o lo tono ni sila nei inga luenga fa vai ai le vai te mi le fionga ile li malo sa au fatala no nai ia seulungali o le fionga ia tupuola ma le fletua ia na rosa e va ai la le to onos fulmon tupu o tangata malanga mai ngā luenga fa vai te mi o lo no fola I Helens beyond ma fa to angle na o le saulanga tupuola au mai ata mai tua umana tapena le lei ma fa tino ai au la pe fo le I fautuanga I fai la tu I ma fai pule I Samoa e mai a e tapena le e usi ustai fo I tu la fono a matua nei ia mata ma fai a fo le pui lo la tu saunga le mu ma le soli tu la fono le si voi me e sa le ia a totally lifestyle fo le and cultural shock wala I foi mas pui nga I le tango fio le me la au foi le lau maruana e po ni si foi nga koti ia fa pe ai foi male ava malos ia na le se control wala ai se tau fiofi o mai foi le fa pe ai o molo sa lo tonga foi lo life nei le bere mana tua e le ai se vai ngol tu la fun e ma fai ona fa sa ina I se tasi mai le tango fio le ava malo se ia vanga na la val fam sinu o le vaenga la ia o le sile vaenga sa o mai tawina I te leoni sio o sa over o le tala no mai fo ile la to lo va ia la to ni fai e fa saling pia no kala ngole ia la to o le ile vle via tu la fono le sa o le fautuanga lo avi pa wala le fautuanga mtanga luenga leo e tanga lo tau mawhaino lava malosi o laulea ia te tau peta ian e iai vaenga le te tau ona e sopo ia vaenga mua o lo o ngā e whaaleanga leo ni mea tōtino ma e wha au mumus pola ala se vaenga vune le whatupu vevesi preach of the peace ma va disorderly lua e le mawhaione e tango fia lava malosi ma e whelua I tabale o vaenga o malaya Paua leo le vaenga I mawhaiona whaia mtanga luenga leo. O le ave whaafautuanga I lato. O tū la fono I te tōnu no whanga o no nofo ai. E le au la I ai lea. Le maalo si anga mtanga luenga leo. O ku la fongo ngā ia e whaia lava I lato. E ona no whanga I olo iei. Paua leo ngā luenga mtanga luenga leo. O le tau mawhaina I so soni. Awane I ai nisio I lato. E so lia le tū la fono ana neima ana netunu. Ona ona mori la to ile famsino ma lo va tait a wotele at least o le wota papa ia wala life alongo longo mai via fole de ia no mo mori to ia lo fanga mo onga le mo o to nei foi ba table to sanga I lato uma uso mo to fa fine na malanga mai Samoa I nei ia no mana tua lo fionga le satini eta tau ona fa tau ina I loto manganga o tangata I malanga mai o lo no fo talo ma tapu I mai o to matua o to tai to lua o fa na o le ava no le o mo mai ele au mo e me fai ona le fa le ai le tabao ai nga ma si manga o lo ai nga Samoa a fai le te sau e matua le ai ma so fa mo o lo matua le lo fa al mai mo te me sau ai o le pomonisa ve e va tulfa malo pe ona ita o te pia mai lo sa e le fai ngofi e le fa pe fo le o mai Samoa o mai le ngofo ai mo work konki o le lo fai ngan o lo no wing e le fai ngofi a Paula vala o fautuanga ia e te tau ana usta ia vaenga o le tūlafon a fai e ke si la fia wa iei se vaenga o lo la mati ai lo saunga le mu le nofuanga lo e whainga luenga ma e nofo ai e se vaenga ua e iloa ua le lei ai o na whaatino na luenga I lātou nei ua leo ngā tasi ma tūlafon na le nei atinu whamolmole Bala au ia se tasi e maua se fsosoani moa. Bili mtanga luenga leo. Ave sau whaasea. Wai le whaapea e ele langona fo ile le. Si langa mai Samoa e ngufo I whale o tulo o kau whaka masangi le ai. E se a Samoa le menka ko iei. O le o tātou ne etunu e ta tau pea. E me se a tātou ainga. Mai lātou e ona pisinisi nei.
ona faia whaalelei nei o tātou a inga le o lo auto va mai nei whainga ruenga. A whaila ke sila fia e le o le leile no whanga lo e no fuai. Le o le leile va inga o tau mara whainga oko. Vai sef sosoni. E mau le sosani. Binim tanga luenga le le sa ili sef sosani mo oi. I kemi whainga le o e te mine e paula whautuanga. Ia, vai whale lo tau saunga le mu alo o tau a maura ni e tunu. O se vaenga whanua nua le vaenga sa vea. O le whatali mene o tātou ainga. Ia e mua tala wa mau soifua ni so la tolo whai malanga mai. Ia whamuni ele tu ia tau la maua ni e tunu. Ia mau fo ila manua pe awala au mai mo so sangi mo oi so stain. Malo whaftai I lau fionga le di malo le malo. Ia e mai se fo le na whautuanga le leo lo tui nā tu. Ia ma le avano o lo o tō wa siase I e whaatinoa o onga nei mo o nai o tātou tangata o lo mlanga mai I avanoa. O ngaruenga whaapai temi. Ka talo whātu tupuola ma le whaltua ia Ana Rosa, ia ma si o tau a inga, ia mai lātou uma o le nā umalanga mai. I le nei fo I kuata o le tau sanga. O whea fo I o lo whaafonga mai ai. Hawke's Bay, Napier, Hastings, Tauranga, o whea whaato anga o lo tau maua mai ai le whaasalonga nei. Ia, tautua nā maha o tō. Yo, e le ngata fo ia te o tau ai o tau manatu I le atunu o ato o lo talo ma latu tapua I o tau whaiva. Ia, lau fionga I sisi vaenga o le tula fono. E nisi o vaenga leo lo o emise la valvai te mire nei ina nei vai aso. Leo lo o sauni taha pena le atunu o mo fianga fo I le weekend sa vea. I le weekend se vea tu nei le na I tātu sa vali fo le operator. Ia, whaftai le atunu le fo I sa awai, whaftai fo I latu sa pule. E nisi o ainga. Whailau kala sa vea mal whafonga le atunu. Na i tā vale na i nisi sa I lungo le tā vale hule le kau sola fo le mga whatu o tu ai alu le atu. A lingo vai le akor ka vale le lungo ka kohirut. Lo na winga ia o le ai fai fufuanga mtanga le nga atonu e watu se sala wa le ua maua le numero tatu ta vale le la tu sailunga lo na winga e se vaenga se kau fai aku fufuanga mo pe va so sala so mafofo pe va sala pele ai ai vaenga le pito silio na ta ua o le sile le sa ngole mu mana tu sa ve man fa fonga le tinu o ele aveta vale o ele o ele mama fo so nga tu la fo no modianga pe a fai e ia se si o lau pa se e o so lungo le fa le tato ta vale po mo keti po ku fo ke o lungo le afima tu o keti ai pa u ma so I fu pe manu atunga e pa u ia ke o le mafa ai se o lau mata fai yoi e te fa ton wina le pa se fai fu spa mangu fo la awa afa pe yesi se faron ka I ke ele fiusta ia kuri fa fo marka vale tu lo fa fonga le tu ona o tele o tatu ta vale le no ta fia I le pole o la sa se amala mala son fu ele o yesi ma fo ma fo ave ka vale ili sa ngole mu o passes a me se la valo mfana light ia le la ile weekend le fo ma to to fenga lenga ia mata tu ile le aso ta ya si o lo fo ile sa ia malva vea o la sono fua lia la a to tele ia li meta mai te mtanga luenga la ma to fenga luenga e ma to te va ia fo ia sa vali le o ia le tu ma to sa ve mal fa fonga le tu ele hi se va enga o fa tu mtanga luenga le sa sa va pa wa lia fa mon molisa mo le fa tala ula fa ia va enga ma ye mautino o lo tasi martu la fono lua o lo fa sao ina I mapui ai le saunga le mu ma so fu o le tunu wala nginga fa sa ntanga le ngale lo va ngale o le fio so lungo fale makedi ma fio ka vale o no wo ye ni la to wa manua ya ma ni wo a me se la vala pe a fe nga ke so lungo o le afio ka ko ka vale por ke di por ka pungi po le fale fo anga ke fa so ava kele yo le vai se me pipi ele ai ama si arfanga pe ai pa urunga o le vai o le weekend fo nin se vetunile no lo kai nai ya se tasi ma felo lo I ma se ko I nu I tonu o le o tatu sa vati fa mon muri ele mfainga sa ma mai ni au penga I tonu o tatu pe fa me ke ka si la ke sa e ke la mala mai nga e lo ka ntanga lo nga a fa I ni o la ngona fa penga si loka mano lo le fali ya o le ala na wa tu la isi
si so le whaamisinonga le vai aso le nei. Le na matolo ka ina. Whelua I mariko I fo ile le. Ia manisi fo ia penga. E te taua ona e sau e ke kawhau. Kawhau marifide mu marififia. Mana tua, it's a family event O le, o fufuanga nei e mo ainga. Pe e whanau tā ua ka porkala me. Au e ke sau e whae vai lau o ngā. Wao le na iei ni so I la tau teilo. La e whaafunga maritato porkala me. Le na mo lia mata o fia mtanga luenga leo na whewa I o nā I te pōlea. Le alana, le na loka mtanga luenga leo ia leo. Ila e wha e tāri, ira tai me titu, ila tau ilu mo le o le wha msinonga. O le si vaenga, whai si tō telo le atunu, le la whai malanga ese atu mau kilani. Labour weekend, whai malo longa, ia malo ngā lue, whai se malo longa ia taimi. Ai e manatua, ia sefe le leilo lawa po lo mau tai te li whai malanga ese mau kilangi ngai po fea lava o nei le te ie te whai malo longa ai. Wha mauti noa le lei waka pēka ko o ngā umu. Vai palaka e ka unka pē o le whale, o le kako hita, I o le kako air condition, po lava vaenga o lo iei. Wha mauti noa o ta pē li e tātou vaenga ia. Vai sesi e o lo ainga e whai masau e asiasi mai lo lao, po lo mau kai vai. Se a sa ua o le se mea e ka poki ele a whainga paano le kaudia. O lai se whea, o ke le leo lau leo whale. E o mai la inga mpale ia se mea e ka poki marpusais. A lai sa unga le mood whale loka whale, loka le whai tito o matato whaamalama, a whai I ese alam, se kila alam. A whai ele leisa salua mawhtanga, masatoso tanga mau tua oi. Tala noi tua oi whaamalama le whai mawai I wholo la polo mau. Warto telo I lato. A me se whai lata min nei, o le whautonga le atunu, whakaki kia o porkalama. Whai si pisi o nunga le moto wei te min nei o no lo whinga saloa I tangata I o whawhoko au kilangi. Pe o mai whai titono au kilangi. E o mai e holiday pe whaalo e whai le weekend. O lona winga, whai au fuafuanga e fuafua. I le pisi o la wala le te min nei. Marisi la meonina. Ai leana o tangata. E ia tātou whanga whao. Taole. E le pusi ma le mai le tulou whafonga le atunu. E le whapela la kou ai neglect ai ia tangata I o le ainga. E mori e ur tula fongo. E mori e ur tula fongo. E vai le se me tu wai ia me ai ale pusi po le mai le whanga whao ale whanau. Ia pe longo fo I o next door. Taole. Ta ua tele le nao. O le si vaenga a whai e o lo sauni pe ta pena fo I whai malanga is. Lava malo longa. O leo lo whai susu e ngamtanga luenga le te mine I se pasi leana la vea I au kilani. Leana se electric bus lenga I au kilani leana wale soifu o la bus. Leana mu fo le o leo lo whai susu e ngamtanga luenga le pe falling mai. Ua kolosi e lesi ta avale lea lesi e le unga le mo le awala. Maso ai lo le pasina. O lona winga la a whai o e sauni te whai malanga mamau. Whai le se malolonga. Ia lava lau malolonga. Lava lau malosi la le tino ma le mawhauwhau. A whai o e tango fia lava malosi. Le ai la cancel la leo koe kolo ko malanga o le tau whainga malolonga le weekend. Whai sisi long weekend. Ai ia lava le leine malolonga o wane tango fia lava malosi. Wai tatu ta vale ia mauti noa o le leitu tonga umaru ta vale. A mese lava ta ofi o pa utulou. Ia me se fo saru kimu ia le mamoli o ta vale ta pena le lei fai se fo fuanga ia luar ko kolukanga kai lo ave ta vale mai ai lai sene ave ta vale fa tanga nai on fewa I lunga o wala New Zealand au sauni ta pena mo se fainga malanga on o le fano no ngole ole asa le vai aso sa ve mal fa funga le tunu mai la to ma so fu on fa la ve lunga la wala a fai foi ke si la fia o ye se fa le kongo si ave ka vale se o sa lo loko a o le tulia I lo sa ai avea ma vaenga la matia il sa ngole mu e malo ainga to titi ale ai ni si la to ele o vesi no awala ele o fa nga ina ele la o malos o lo fa la ele si fa ngo le si to lo fa fonga le tunu po ni si foi o penga pe vaenga le sa pe wa o mea lo no winga o sa lo finangalo a fai o sasi diskangaka e si alo ni mai fa sei sorry pe a fai o ile se ai a fai sasi disi bilin makanga wenga leo ai o ke kulia lo sa wala nga tele o loa
po fa a o pe po sa o le ya wa o le sile vaenga le lo la matia le sai fo le tunu ma sa ngale mu no no winga la valo un sa il vaenga le e le si vaenga lo a fia ile tunu te minir to tele la to o le lo mai o la to vaenga e a maka mai la mai ta mai ti wa ku ole a onga le o ai o fa le la ko fiu le ainga ma tu fa mo mole mai nga momua e le ka kaunga e whakangangi ka mai ki a kui kongolo la po lo mauta. Pe a whai e te leo malama lama i o lātou ainga. O lona winga, a whai ua waku lau ka mama a baku ses ka mai kiki. O te tauona e vili hina mtanga luenga le loe whai loa iai. E ier ka mai kiki e se le lātou lo la po lo mau ka po se wofo i a se si o lau whana. O lo fiunau nei ainga sa ili i lātou nei. Ya o lo le vaenga wa veli poki a vakulali poki la ko lo mtanga luenga leo ala o yela wala au mtanga luenga leo e se ka mi kire ngo foi lo fale fengo fiona mo lua e ine yo tatu ta mam tina mat tua ya o ye le vaenga foi lo dementia faite mo ai nunga o le awala tu lo fa fonga te po fela fa mo lo vaenga mo ke fa yele e te di avela tu nei lo lo polo mo billi mtanga luenga leo faise fufuanga ma faise lipoti. Ona mai lean tanga luenga leo se fautuanga ia te oi i lesi au wala e te tauna whaia. Langa mana tu savea. E lo lava loto mama tu lo whaafonga le tunu leke e vene tatu ta mamti na mati tua nei ma alo ma whanau la iti ai ono a vea ma vaenga ai ono fasilingia i lo wha maunti. Ele mtanga luenga leo ai se a o le upomoni o lo iei whaafita uli nisi o soni ngā tū la whono mata ngālo o whaatino ina e nisio la tū e mawaina whanau la iti. Ia me se ta mamti nā māti tū o lo i e nisio o awhianga na mawhawhau. Ono na winga la, whai mo mo launga na winga le i. Ai te le i ei se fufuanga e awi la tū lo la polo mota. Sila sila fo oi lu saunga le mu. Ono na winga la, bini mo mo mtanga luenga le leo. Mo i la tū lo i e o la tū a na i o la tū tau a inga o le kausu e. A weke whakarikali se i alusu malwhai tu la pe o vaenga o tu la fono. O whautuanga mtanga luenga leo. Ai alu oe awelau li poki kei mira. E wako e whape me mtanga luenga leo. Ok, leo i lau li poki. Ai umalo le lusu malwhai tu la ngai koe saule koea. Koe whai me lau siaki. O lona winga e te tau na whaia vaenga ia. Mo i la tau o leo o wale o aku i o kako ainga. Po nisi o tātou ainga. O le o tātou mawaina la awala o lo tau sa ili o la tau. Ngai me se la vai la tau i le lingi risi a. E se la le tau o le vaenga lea. O le si vaenga e tau na whaite te lea tunu o le pikina o tangata fo i le leo sa vali lunga la awala. Mwha kuku ka vali. Le tau e tātou fo i le leo la au he chaika sa. E le se le lango na lofa le tātou o tunu. Tātou te pikina i la tau ni o lo sa vali la awala e susu e lifi. A eke le ipiki inga, ka kauanga e tiru tilo mua i lau saunga le mu, mara saunga le mu o lau a inga. Eke le maasangi di ka ngakale, ai se vanga nasi se te maasani ai. On kau whio lolo lea. Ai a whai o se si e te le o maasani ai. E te tauana i se whai te tenga i ate o ilo piki ino i la tau nei. Maenga momua, ke le lopo un kangaka o le su ilmtanga luenga leo leo. Mai ono a fia ilo saunga le mu, malo soifua. O le skanga kanga ngoso ko kong fasingo ku ngai fipo o fanga ia ki ku e fa fo malo sa ai so solar ka vale o lo tupu vaenga le sa mo te mini o lo no winga fai mal fa ai te la nga lu nga lo fa sila mo lo sanga le mo ma sanga le mo lo wai o lo no winga la o ki ku vini mo muan tanga lu nga le li poki la ko fa mo le e ska ka le sa vali la wala ia nga foi ai manga e kul ka vale ku da lo singa va foi de le o le tio ata kala ngo ko i fa fo okay lokka le lo sa au ia fai to au ke kalanga ona e te le vaenga o no afia i o lo sa nga le mu malo se fo malo ainga pe ai ku ai le oskanga ka le au tanga ka fa ne ko ngulea le o lo so so rifi o lo fa ia te lo polo kale o i le weekend le nei lo to telefo ila to lo fatu ina mtanga luenga leo mana tua ele vanga le ta mtanga luenga leo le Ritz asavea pe le sile vaenga o le kaimia mawa mtanga luenga leo vaenga ia fa
e le se vango ko ku ya ki o le rich po le vaenga le restraints fai lo fuspa a le fai lo fuspa le fai no fota vale o le fana le fai fuspa o lo pasese e mau ki ngoa e mau wala usala le se vango tu ina ya te oi impairment a fai ki si da fia walun malanga au e le lava o te tawona fa ta falta vale au ta fa se vaenga sa ngole mula wala fai sina malo longa ai le toi fa wa ale ngafo fa kafa au kafa ri fa sina malo longa e sa udi sia ka vale le senge fa wa fa nga malanga a fa yo e fa swa va e le te tawona tang fia ta tu ta vale a fa yo o ye se ngase ya te oi fa mole mole fa kafa au kafa la wala bilila le tato fo mai pole ambulance o le si vanga le distraction pol vanga fu le fa se o in fa la vela via ki oi telefoni le tone tala no telefoni o i lungol mga ala fa ia o lo walu tavan kuli au ka fo se vanga sa ngole mula wala ali lo nga kongola wala polo nga kongol moto bai kali lau ke fongi ai fa mai le tawana italia telefoni si vanga na o se fa le fa fo se tawana ese le telefoni fa ngala vanga le foi ta to le hands free e tali le lau telefoni fa yo lu misa malom ko por ko inga le hei kon ka o file vanga fa tu ta vale le si vanga o tato musika o fa ya si le kili o le langon na ye tato ia ka vale le por fa le mai por le tine mu i ke mi fa le o le si la vanga pito si le ta o le sa fa tu la fani speeda o no winga e te tau na fua le sao o lau ta bale. I taimi o le tau ma swing o le tau nungo le awala. Fua le sao o lau ta bale. I sao a whaatu la whanau ina e so o lava se manga ana. O le tatou whautuanga masani ale e whaine atunu. A sao e se lau, o weki kuri se lau, e ma whai ona e alu i le balu se fulu i lungo le tatou motowe. A sao o lima se fulu, kumai le kiki lalo, o le winga la leo la o whamtalanga. Whai si tele o tatou poloko la a whai le weekend nei. Tamu fai fu le mtanga luenga leo ina ia fa sao ina sao ngale mu o le tatou o turu i le tatou le pa weekend o le tatou fianga ia mai tatou manga ala e tau na usta ia o whailo o moli e te tau na usta ia le tatou o tunu ia me se lava te mine i o le tatou le pa weekend o lo ia savia malo fa tai travu tele le fa manatu ia wa mele le yo no avatu le tu lalo fo ile pa ia ma lunga le tu pa o na mana vanga be yero vave ma o vave o le fale ia tu poi fa la vela i le sao fa tu longa ina o lunga le tele bol timi le epis o le aveta vale la epi fa le ino na ma fo le tu fa ngoina vai wala vale tasi lunga o le awala le lua lope tolu vale tupulo malfaula le misa vale ai watu fo maisi vale tutu la tuta vale tapu eta Saturday poloka atole me oi faisau you know it's common sense tu uava no foi ma lava lo on sai lunga le tele you know esele ta o vai ngalia wai o le ke do ke fa ko pe e tu o la o fo tu ngala tu awe kwai yo o le velo na fu le te o le vai ngale wai a fa pe tu lo fa fonga le a fe lo ko amakadima i ni fa ka ni melo ku ia te oi a fa ye amakaileiva a fa ia o e kuai yong sa e le si tu ia o lo lava fa tamala e le vi fo la lo kuai ma me la e kai liskanga kai lungo la wala si lo langa ma ve ma vai ga lo ke ve vesi ai o so kule ile i fa fo ko lo fa fo ngala ku alinga dinga ilo makao ai o lo fa kam ke o so ko e poki ko inga poki o ko ina o nga viga la pa pale mala o msa ya fa ku kupa ai si o ma ko le ila ko me fa ku me sia fa fanta me sia tida fa ya o lo no vinga e sta ona e fai fu de sa ngole mu o lista ngata lungola wala e se le ta o le vai ngala o le si la vai nga wa velo kuai ma mea o le alua misa i Martina por ta maho la inge kongo le kabali o e lo i sa wanga i kongo a inga o ngolea o no li lava o la unsa
Ia fai lo mal me le sati. Ia le vai la fa la vea lo mal kava. Ke are o fa la kala ko ka for pomori, ala ku so mo pomori. E te tawana fu le tatu taimi. O le fautuanga la vai a fai a makai le iva a falo varu e ur falsa. E fa fonga le tunu a fai fo ko waila wala ka ya pesa e pisi nga duenga e aru lo. Se me ke pole fai le mu pe lo sa mai ele leilo tau nu umar sa ngale mu fio lolo pe amo ele lelo va kulo sa ai leanga pe ate o ele tau nu o la ver ka vale ma o se soi fu o no oi pe ma o fo ilo soi fu ese la le tau o va ngale mo le sile fio le tunu no tau mai le va ngale le puno soi fu ele me foi uma vai essa uma tá por kala me ele va tu o foto sabe mal fa fonga le tunu o chilo mal fa no ne vai essa o lo to tele a le soifua ma le pule le soifua o lo to tele la to o lo tau ma fai e pule no la to soifua ma vele ma vai nga o le tau la o le ngona sa e pule le soifua ya le o kinga inga fa ma ia lo to fai ia tu fitinga li mtameta i o ntanga lo inga fa ma ia fa sa lo soifua o la fotuanga le tunu a fai o ise tasi o fola ia ke o le la pulero la ko soifua o baka ko ki fa le yang o yai le o le taimi a fa ko sisi ate o po ki ro misa martina o la inga fa pe ko ki ko ia lo pulero lo ola bo te tauna e vilia le metanga lo ngar fanba esa ili sef so sani mo la tauni o ki fa kali ki fa pe ai lo ngai mo ye nga kala fu i fa fifia ia o le o la fautuanga e le tata o tunu ufa mole fai se fufuanga ona le sile vai ngai bili mai lo le tunu u ntanga lo nga lo e ta o mai o le fai se mi se kongo le ainga o le fesili ya le ai tene na fesili ntanga lo nga lo o ye se vai ngola matia le soifu o angi fa makalanga e fai mai lo le fai mai la pule le ya ba wo so ta inga ntanga lo nga lo mal fa mai e fai fufuanga ele lei le fai masa ili se so so ani te minini ni ke waku wai ia ona fai leo ma ve ma vai ngai te le mata pu ma te le se afianga onga yo ilo ai ai la foi tuanga sa ili se so ani ono o la wakirikilo i sa ve ma le fa funga la tunu e mo i peka i ko fa to tolu to lima i le vai solo ma se fu fa peka ai ska mai ngume le ai o le tama inu meralena e le tatau ona yai e le tatau ona ma se soifua le pule le soifua one is too many anyway too many e le tatau ona yai se avanoa e ma o soifua ona le pule le soifua fa si va ko la ia o le o fa ia e te fau le o tangata lau tele ana ula vati no fi ai ngai me o le fanga a fai mai o se kai fau tu lo fa fonga le tu a fai mai o se kai fau a se ai nga fu le palang ya pe ai de la pa wai se fa le kongul o le ma fu for kai fau a fai mai se kai fau or ka koku e lai ai le ana kai fau ya me fa fanga le la a ma e te le a fianga o tu la fono pe a faile os fa ia la to fau se si la vole atunu a mai se la la to lo sa va vali lungo la wala ai pungor ka fau pe oso la lo pa o la fau tuanga fa mole e tau nei se vai ngai na ia maluti ai le atunu mai au te fau e tau fu nei se vai nga wat stone e fa yese nga luenga alofa ma se nga luenga so soani nei te fau o war kai mi ai er ka fau le tu lo fa fonga le atunu sis te le yo le avano o no tape na i tulo fa ala tu la fono lau taifa ia o le fautuanga la e te tau ona vai e fa le tatu e mai se lava alum fa na lai tulo sa bali o le aonga ua faisi to telo le fase o faisi telo le fase a mai nisi o ainga ua fainga kahanga o ka me kira o no lo ia te fa o nisi o ainga man to foi ka uanga loka le tatu taifa e mana tua ka funga le skala o le vaenga pito sili le tau mo e me se foi la mo tatu ainga a fai o ke sila fio lo la makia o e malo ainga te forward to a i po lungo la wala o ka kaunga bilile animal management na po la to lo va ia man a me to alo
ia po la lava po fangafau po ala va la ko le va ia la wori man ko e so fanua tu lo fa fonga na tu e o imamu o sao i fa fo ma pa tu lo e o fo i fangafau e tere na afia ile le sa ngole mo la tu e tele yo taimi matu tala no manisho so fo i lo finga ngai i lalo atu i tu atu au kilani kele yo ngalu ngai o e fa tamba ia mamoi o solo fanua tu lo ia po vivo o ka lo lo sa mai fa ma pa e te le avanoa e a fai na i le saunga le mu le tunu mai fanga fauni embassy lava ia te fau pa ia ona o le fata malo la to i ona ina ia me ola ni no na winga fai se fufunga ona i vanga na lo fai spesial tanga ro ma te lo ni si vanga pe ona ngoi ka le pe fale ka le pe ka avale ka o felo le ram rates savia be fa o ka le ai e laki pe mo se ram rate i se vai aso se tasi pe do vai aso o fai asi o mele fa afta ye fo ile tunu ile lango ile bili mel mtanga luenga leo o lisi vaenga le fa polina le tunu fai asi to tele o alo ma fa na laiti o lo feo wa i de tu lua o le po ai lo po feo ye maku il kiki le ia i se fun ma le fata usanga se fun ma le lua se fun ma kas o le fisili o le anime o le longo ina i matu o le mtanga luenga leo i alo ma fa na o le i nga se fau kuanga sa be ma fa funga le tunu fai e kisi le fia o le o alo ma fa na o fai se mano longa ko le ko si akil po o nga yele amionga fo ia i sita mai ki fio so di fa malama o lo na winga fai au siaki fa mauti no le o ye alo ma fa na au tiro le vai aso nei se fun mal tasi se fun mal lua se fun mal lima e lalo i fa suma lo tausanga o le mauen kanga luenga le fio i solo la wala ai le o i loe ma tuka ke ia ma kurku ia kur faiko ai aku le ma le akadi po le afinge le te le avanoa e ono tutupu e nisi o fala velave ma fa fita uli ma fai e nisi so ringa tu la fono i fa na uni ile ke mile o le vavea o ma le pole o feo ai lua e te le avanoa e fa tino ina i fa na rai tine i so ringa tu la fono i ke mingi o le po o lo na winga fa mo le matua shakil fana fai lo yai o to una vidin tanga lunga leo eli pokia i alum fana uni ina isa ili tanga lunga leo ina i vanga na mo nei vai aso na tu le fionga o ta pa i lava i mea e ta ua tele man tua foi o ta longa le sambo ma tonga le fai Australia e ta alo o ia awelua ai sava vali ai sambo ma tonga i nei ya la le na fa e fa tai fo le tele ni ya fianga se vanga nana i tamuti nana u fa longa pa u mal ta vale le loli le na o le wo pa i le fa ise fuanga ia i la toia ai la foto le nei avano i fionga lo fa fonga ta po mai le tunu ya ona ta ba ba ile fa tai lo fionga sa vea sa mo ya fa mani atu i alo mata mafana o le tato tunu le la fa ta longa le weekend lo kilan sa mo le lo fa la finals ya mai la to fo lo final le bowl yo le plate male po tu mana tua o isi nei ta longa leo lo fa kau ya isi polinga tanga luenga leo ona tele na misa inisio o le fautuanga la vai la to la ta alo ya ka alo fa tamali manuia ia o to faivala ata pena to nei weekend ya mo fo le sanga le mu bili nem tanga luenga leo pa fa inisio vai ya vai ka ke lo fai in tato okilan samo mar committee mai la ko ya ila ko vevis ai ono fisilingi ai e ta milusanga nei po me o sefe mo le tunu no na winga la ka ko ngalu fa kas ina ia saunga le mu ia ma sa uni ma sa fo le fa mo committee fa pe fo ini si our tato tunu o la finga ai to sa mo ia ma au fo uso mai tonga ia ma nu to fa nga tama ma nu fo ta no ngore ni vai aso ta fo inga si tato tunu ia
tātou maua se tāpo inga file mu mara fia whamnia le atua i fufanga le tātou tunu o tāpena to the long weekend maua se i weekend fia ma se weekend manuia le lofa o le tua mana tua tātou numera masani o tastasi evident mtanga luenga leo i se whaula whafuse ia whapea fui le tasi o lima mini nain matanga luenga leo inisi o whaula ve mawaenga fia lipoti a leo se whaula whafuse o tasi vatasi o valu whaiva ia e mauai e so sani mai le tau o ona so lava se taimi wha mamana mai vaenga le tula fono ia whamnia te fo ia le aso i furtina o ka mikiari i le aso sa o le anga fua nei o nei se tato por kalame i wha tainga luenga sili ma le leo e whai tonu si tato wa inga na o fionga le titi malu maina tupa i asu ia manuia lo waso i fua le aso lusu ma le ono nei masine la sa manuia fo la sa ta maiti lo whenga e toi ma le ka le sia ia le walota fo i tolu tamaki i nei weekend ia mai lato malama po fe lava o lo ia ni se ka le sia le fto afa ia lato lo tamaki le weekend nei ia famni le to ia lam fa na lo lato o sa famni fo le to lo fionga sa ve ma ftu ma le no fo alo ma la ingali ta pena to fo mo fu fanga nei weekend i fa pe fo isa we ka le sia na ia wainga ma na ia wo famni le to ia mo to se weekend fia ia fa mangalo le atali ma la ona fa tawa ta to e felo ele vai sa fo mo so i fo mi manuia ia malo sa no i lo sunga le malo le malo le o se i fo le fa tamaso ali inga ale li malo le malo fa tai le ava no le o lo ti ma i pea ia ma fa manatu le tunu le ta o tele o e ma le tu la fo no le pui puinga o e ma le pui puinga o le si fo i tangata ma le tele o faiva le ta to fe lo i le fo i vai aso manuia fo i le long weekend ia